Bon, n'an ket da goach war e gador, met koulskoude eo yontin lâret din pe vec'h lâret ho kontadenn, chom o koach e bopet ka-hend-all ma ven nosa, c'hwi reit teatr. Bon. Hag me yon nije ket plijet an gwell hanon hor teatr, met petra am, ret e chañj mod vez en amzer. Ya, mi zo deus Purud, hein, vel neus lâret an tem. Ma trez un toun dud war an ket plac'h mañ Purud. N'eo ket stert. Ba kreiz Breizh goût a ret mañ bro kreiz Breizh. Ha ba kreiz bro kreiz Breizh mañ Purud. Setu, peus ket me sellat war a gartenn, n'eo ket stert da gad. Ha gwechall gozh ba vro ba du ma oa o c'honter a oa brudet-tre. Oa ket deus Purud, hein, tout de konterien moant ket ba Purud da Balarun. Hennezh oa deus Bulat. Hag graet vije deus Pierre de Bulat. Setu non ket vilartar pezh ar c'haon ni oa. Meus ket gwall hana un an, pudur oa mar oan ganet. Met dre chañs meus bet klevet komz dioutañ gant ma mouerbezed hag yontet ha tout, hag meus disket o nebeut kontadennoù bet lâret alies gant Pierre de Bulat. Memes tra roy lâret an tamm kontadenn dac'h retin lâret an tamm piv oa Pierre de Bulat. Pur hennezh oa un den ha ni oa kalz raok war e amzer ma peus soan, hein, bromet vefe bet deus e c'hiz. Peogwir hennezh re tro Breizh, hein, Venaos meump klevet kalz sort brezhoneg, hein, met Pierre de Bulat oa tout de brezhonegoù vije komzet de Breizh. Peogwir bep lâr e tro de Vreizh dis, hein, on de ba no barouz, on de ba Varouzell, hag pe vije ba Bro-Dreger gonte vel Bro-Dreger, hein, gonte Bro-Dreger mosse, hein, ha pe vije ba Bro-Leon gonte Ledan vel ba Bro-Leon, ha pe vije ba Bro-Gwened gonte Brezhoneg. Bon, setu, war tout an traoù-se. Hag o vije blat rendet ti ma zud-kozh, ba Purud. Hag hennezh erruet tro Havern, a dise ni vije amzer de la de tout an dud aie Pierre de Bulat, aie Pierre de Bulat. Ha de noz vije graet nozaz gant Pierre de Bulat. Ha Pierre de Bulat de gomañs ni oa un tamm kanaouenn de vi lakaat an dud de selaou. Hag a gane un moser, an de gant o se d'ar n'eo ket hir. Hein. Mi zo deuet amañ fenoz de gonto d'ar ma istorioù. Istorioù berr, istorioù hir, istorioù gwir pe marvailhoù. Mi lâro d'ar virionez, nemet o nanter gaou ivez. Ha ma vank d'ar gouta klevet, pi on mi a deus peseurt bro. Pierre de Bulat o servijeur, Pierre de Bulat eus o skrivet war ma ven bas peran un dro, peran un dro de Breizh-Izel. Peran un dro deus Breizh-Izel, peran un dro deus Breizh-Izel, gant bep sort traoù mi ra me mel. Ha ma peus c'hoant c'hwi selaouo, ha ma peus c'hoant c'hwi selaouo, ha ma n'oc'h ket c'hwi e gousko, ha ma peus ket c'hwi e gousko. Setu, ka goût a ret an dud oa skuizh, hein, ha dern chom e kousket, met oa ket strikt. Pierre de Bulat lâr e gontadenn bopet. Setu c'hoant lâr un tamm n'eo ket tout ur gontadenn oa hed ka sklaer vefe bet un de raok vije bet echuet. Met c'hoant de gonto d'ar un tamm buhe un den a neus graet o bern traoù ba vro oa Fabneg bras. Oa ket bras eus un taol kentañ, hein, pe oa gant oa ket bras, met deut oa war-lerc'h de vout bras. Setu Favneg bras oa gant bazan a dern lar a bazan igouden, dern lar a ba Purud, peogwir oa gant ba Kroaztaset. Hag re han ar vro war Kroaztaset zo just tre Purud a zan igouden. Setu ba Purud vel oa gant ba Purud, ba zan igouden vel oa gant ba zan igouden. Ba Kroaztaset bop a zur oa ket gant oa nin hag a se ba barouz pennek memes tra. Ha setu Favneg bras oa bet ganet gant ban ur familh tud paour, no, tud dister no c'horf, hein, tud treut, hag oa Jean Favneg hag hag e wreg. Ar rez di oa bet pemp pe c'hwec'h bugel rokañ, a oa lec'h oa bet un toull a hemo ai degla oa lec'h reel. Hag tout ar vugale zo oa chom treut ha bien, mais hemo a deiz o sakre gwaz. Peogwir pe ni oa gez di bas piantan deja oa. Unan deus ar re solutan oa ba Sant-Nigouden, ha memes he deus jech o bazioù deja de 12, peus ket mezelat. Ha setu Fandeg bras, pe oa c'houlz de denno d'ur billet, hein, se oa, ya, meus ket lâret ar matrezen, Fandeg bras oa ganet un dero, ma droc'h an bled an dud o pelreol glem oa melec'h. Me petra oar fer an. Ah, se ni oa Fandeg bras tañ, ni zo kap te c'hoari pif. Ha pif fei. Pif fei, là, un adjudant, non, mais petra eo. Ah, c'est un an eus ma ma vuzet un hand de ziski da. Ah, heme dapo pif fei, ha de zon an tamm di. Oh oh, la un adjudant, se zo bra. Se zo bra. Mi zo hon de dapo hanor ba muzik. Ba, ar vindo pleut. Ah bon, la re farne bras, ha petra, o pifei zo moyen de zon, ah nan, la re, nan, neus ket moyen de zon de pifei, am zo un tamm vel ar pifei, o binveg a vel ar de glarinetten de se. Ah bon, ah ya, glarinetten, bon. Hag ma peus soan po kemet esat, ah ya, la re farne bras, peus ket me rein le din, vinoz a glaskinor an dramnek e gante. Ah setu. A oa reit o pez pif bras dur, quoi, hein, hema. Hag on tamm vel, oa ket tre vel hema, hag hema zo monnaie an tamm, enfin, hanter kan la so, meus tra met. Hag oa reit o glarinetten dan. Ha hema de noz da hen, oa en mez, oa ket chom ba gant gant ar riel, meus zon, meus tra met. E oa mez a krog de zelat pes a mod laka de binje oa tout. Mais ne fine ma meus mod, hein, be, bon, rede e jonjal an tamm. Hag ben un deo a l'air na hen, pi oa, ai gant un adjudant oa lâret, ah, c'hoai, klask meus c'hoai, hein, gant ne ket reziez, hein, se, ah, bon, peus ket met se, hein. Ez on tamm dans splint, quoi. Ah, ya, la re, ah, un adjudant la re, dans ze zo mat, ya. Ben, redo d'ar don da hen hag diski pez zon an ka am vek zon de traoù dis, hein, met marcho ve zon. Bon. Ha setu, bon, pe oa ai nahen de comment zon gant ar re, oa reit beb baper de, hag skriv traoù bizarre, notenou, hein. Ha ni oa l'artan bon, ah, c'est a partition deze, quoi. E me zelle partition. Oh la ren. Nan, meus ket dim de se, neus ket men, l'art re a c'hoai a mi heuio pe vin prest. Di sera zon e ein ba vo, ouais. Ha setu hemet ur se, pe oa prest, hag aliz pe vije zonet, gant un rez vije zonet an ton vije laret, les artilleurs de Metz, hein, quand l'artilleur de Metz, etc. Donc de leur rehi o aze, ka, bon, skiz o refenen be vounis, hein, vas-y, ouais. Dima. A 10 a 10. Bon, ha setu, oa ket bet pell, hein, fam de bras de da ponton, zo, hein, ne ket tin stern vel zon fisel, hein. Ha setu, bon, fam de bras, na hen oa lak ba muzik, bon. A part seiz la ni oa heuillet de muzik, oh, ur bu e brav, hein, divi mat ha tout, puis dion vel lare de re, pe oa deit de vro e hiz la, ba metz ve deb ba mes, quoi. Hein, c'est zo, ma meus mod. Puis dion ba mes, ma meus ve, goudoar a ret ba vro enan vel ar mes, avec l'ar metz, hein, vel ar anim. Ba mes ve deb ba mes, ha matre, bon. Ha setu bon, seiz la dis, seiz la heuil ar vu, e bon, un tro a bra, quoi, hein. Mont ba tout de gwelioù vije gret gant un arme ha tout, ha bon. Mais, pep tra neus ur fin beneket, hein, ur pardon beneket, echu er mat. Pe oa bet seiz la, pe oa bet seiz la, oa poant an dont tier. A oa bet direct un adjudant virei didi, ha bon, hein. Hag un adjudant, voilà, bon, daou hag zo un dra a refe plijadur d'ar, kar c'hwi zo bet o zoud ar mat pa de directeur ar bet. Ah, ni oa fam de bras, ya, pez blij fe din, ma vije bet, ma vije gal e kaz un glarinette en gant in de tier. Ah, ne oa un adjudant an tevel, ha en an tevel war ar c'haier, hein, pesa dalvoudegezh ni oa a glarinetenn. Pur glaret ban administration veze, hein, amortissement, valeur résiduelle, hop, valeur résiduelle. Hon oa glarinetenn a oa bet gant daou pe dri raok, valeur résiduelle zéro. Bon, voilà, attends, moyen zo d'ar de gaz ne gant ar goz. Ha fier a paotr. Hag oa lâret bon hamp de un tamm mer, an dart on te dier, tout, pur de c'houlz oa graet un train déjà, hein. Just blaio tient oa graet un train ba Gwengamp oa se. Halin mont te dier gant un train a oa reit un tamm mer hamp de bebron. Kas me lâre e farnel bras, seiz la oa bet, tamm ec'h an i oa touchet, ha tout ni oa fouet ane. Ha lâre pe c'haien badier, pe lârin de mamm meus ket miret tamm ec'h an bet pes a modri. O ni oa lâr miz o hont dreit war dreit de dier hag miro me ec'h an. Ha setu labourin un tamm ba ferm eo no vont dier a dis halin miro me ec'h an memes tra a dis o kontant mamm. Bon. Setu ni oa graet dis treuj bro Frañs, hein, war dreit gant glarinette. Hein. Bon. A vejen amzer zon eo un tamm. Ha non soñjal, me ma trezen pe c'haien ba vro o moyen din de zon ba neurjo. Plusieurs de c'houlz ba neurjo, hein, vije kanet, hein. Den vije kan, dud ganet, hein, vit kaz re yaouank d'un iliz de un ti-kêr ha tout, vije kanet, hein. Kano un na me greg gamines bob doule doule, na me greg gamines bob doule drein traoù dis, quoi, traoù gros un tamm. Plusieurs en mez eus un iliz, hein. Ba iliz vije kanet traoù sirius, me semble. Hag setu hemen i oa soñjet, ben, ma sen, gant le glarivenet en vefe bet brar, hein, kaz ur yaouank ba neurjo ha tout, setu ni oa soñjet se. Hag ni oa soñjet bon un artilleur de Metz ar zo rust un tamm, hein, de gaz un dud yaouank den iliz, hein. Ha ni oa a bemde chañche un tamm un ton, hein, chañche un tamm un ton. Ha dis en eus graet un ton a zo hana ar c'hoazh vel aret ton farnek bras, an de la. Ha hez, ton farnek bras zo deut deus un artilleur de Metz. Re zo skiantourien war ar muzik hala ze la pesa mod. Ze oa pell propre hein, vi memes tra vi kaz re yaouank ten iliz. Bon, ben e fin oa badier memes tra. O noz oa badier, ah, bah, oa plijadur, hein, ah, aie Jean Badier, hag lare, Jean, non, aie Jean Badier, ha tout bon. Hag, oa, lak traoù an daol ha tout, ha graet de friko. Hag memes tra, i vam lare dan, memes tra, seiz laso, même que betiel o bet gant ar, hein, parce que skriven ar man bet, oh, mais lare fan e bras. Oui, ouais, oa, oan ket mar hen del vije bet diaset tiel o da. Hag an se, ema den tro. Bon, pe oa tout dit te gousket, hemen i oa goule gant i dad, hein. Mais gout a rin me zad, pe ro gwenet un arme frekanten ur plario, hon oa deus kerzabar e jezo ur belajen deus an igounen an eus ket deus an tin, an eus mont betin. Met de c'houlz oa kerzabar tre kroastaset a zan igounen. Hag ba bantiz ti ur rejobi oa pemp plac'h. Hag hem oa da ramprede gant an igozan. Pe o oa un arme. Hag un tad la redan, mais ya, mais honz mai Jean honz o dem da de jeu da tripe berbugel déjà, hein, bon, deus ket gotei de han hein. Ha bon la re fa nek bras na ha pe sa mod na demet en o vem en demet an o nan chom mai louz na yo wankan ne ket demet c'hoazh. Bon la fa nek bras ben ar c'hoazh mi de vel na. Ki te vel petra? Ah bah, ma chom o nan ma trezen, hein, o moyen, hein, bon. Ha setu oa aet de vel de mai louz, plusieurs chomek comme 11, hag trimiz oa l'air oa demet. Graet de jeu. Hag setu oa krog famnek bras de zon ba tout de eur jeu ban dro, ha neus get war an ket pet. Hag o bern troio neus begret, hein, troio ker farnek, vel an da, ma gont der fen lard vefe bet vit pa de noz. Meus ra han lâret o nann da, o vij oa aet da di ar Grizmoeloù d'or an eured, da zont 'ba an eured, hag 'ba 'n o belajenn deus Kergrist, a ran en ur vro, a zeus eus ran fentus un tamm peogwir 'vel la civière. In brezhoneg eo ziviañ, mais bon, la civière. Zo fentus evit hor belajenn. Ha setu Fandeg bras oa bet hor un eured, un zon 'ba an eured, bet o ret ze ve bet a terra deus a beure, terra pidra deus a beure. Pe oa echu un eured, oa tremnet de vel de c'houlz oa o person fentus an tan ba ker Grismoelou. Plusieurs hez blije dan c'hoai un dañs fisel hag a gavotenn war an harmonium. Ya, tud zo bet, hein. Hag pe c'haie fan de bras, dram tro ter pe bidra deus a beure, het de presbytoire, vije divunet de person, hen yo daou banilis, a zon dañs fisel. War an harmonium hag en dreujenn go, la milarda e tro en dro. Kin lare merc'hed kozh deus a bourg lare o viz, e meus tra gwell tro sorz. Ah, chilo, mais bon. Dis a vije kont. Bon, setu oa chomet an tamm pelloc'h vit. Un onse oa chomet an tamm pelloc'h gant e person. A ben e fin oa pe oa c'hont sadier oa an de commence de sklêrat zi oa ba non. Ho la bon tem migleo me jeu gant mailous pe samon. Ha ne oa soñjet n'an ket dont dre un nen zo re hir a c'han dont dre ar c'hoad. Koad Tiergriz oa pell brasoc'h vit ne bram. A oa dre ar c'hoad, non kontant oa ar paotr, a oa non gant, oa aet ba c'hoad ar kan gant der mat ne etra ne blij mi vel ur ban ar kafe, plusieurs ze oa ket gwir, hein, ne vek me lambig. Hein. Eo, on daken kafe bez ket lambig, voilà, ya. Hag a oa kontant ur paotr a gane. Ha da c'houlz vije get toull o vit tapo e bleizi war. Hein. Vije gant o pezh toull hag lak un tamm o c'hadenn war. Ha hem ni oa ket gwelet toull, ha bouloum, pof, kouet ban toull. Kouet ban toull. Ha aet un dreujenn gol in pemp pezh. Ya, pemp pezh zo ban an dreujenn gol. Hein. Beg, hein, hem vel ar barrière, un dorn klei, un dorn mat, hag ur pavillon e hem. Ha aet in pezh out tout. Bon, hag hem de zellat ba an toull un tamm, un dro dan, un pet a vele, daou lagad de blei. Ga blei oa kouet barz rok. Jiwaz, hag ur blei commence e skrinj. O mado e fam de groaz oa tap fall. Setu ni oa zer ni oa tout de pej ou deus e klarinetten. O zon ur vek pel c'hador e klarinetten. Hein. Ma meus ban naou alijen, ze meus bet graet alijen. Bon, allez, c'hadla que tout de pej ensemble. Ha ni oa soñj, ma trezen ma zon fendan, zon d'ur blei, ma te fe chouloc'h. Ha hemet de commence zon d'ur blei. Div sort bleiz zo, hein. Ur re blijte un dreujenn gol, ar re blij kete un dreujenn gol. Se zo vel ur chach, hein, parce que met ur chach, mi me chance, mi me zo hi a blij tant a glarinette. Hein, mais dern blij ket li tamm bet là. Ouh, ouh, bon, enfin, kader, l'accompagnement dit, c'est pas. Mais hem just mat oa o blei a blije dan un glarinette. Ah, mais pe boze memes straf ar nek bras, nahen oa ket kontant. A oa c'hat lañs eus. Bon, a oa seiz ar deus a beure. Maïlouis oa divin. Oh, la n'eo ket defav nek bras de dir, n'eo ket badier. A zi, oa ket kustum dorzi, hein, memes tra. Ah, non jale, Maïlouis. A oa et vel o nan oa chom dal deiz, hein, non, la oh, fav nek bras n'eo ket deit de dier, ed o mont de glas nan. Sur e tram dre road an dramnek et masen e kouet war a l'air, kad l'airien oa de c'houlz, bleizi l'airien bep sort tro bar oa, joli sa oa ket bras tram road. Bon, setu, oa yet, a greiz tout ur paotr, ni oa lar, oh, kler an e glarinette. Ma fav bras son. A oa yet, a ni oa kad fav nek bras ban toull. Bon, hemen ni oa lar, mis on de glas me fusul a o lac'het de blei. Non, non, lar e fav nek bras, non, non, he so mignon din, brommen o tennet de blei mez, a mi o tennet oa l'air. Oa tapet o gorden, starget de blei, diaset de blei mez, a dias fav nek bras mez oa l'air. Bon. Hag ma trezen grede ket pez lar an dar, mais ge, an lar tar plusieurs vegwar al pez a mod, plusieurs tride oa l'air ze, oa fav nek bras, Ba Niger, ni nac'h labourat un tamm, oa ket o gwall labour, hein, gwelloc'h ka e Montezon, mais enfin bon, ur retrez de labourat un tamm ba Jeanne. Ha ni oa kleet chezek, ha reiz han ene, peogwir reiz oa houarnier mat, re, oa ret re oa war ar maez dis skloke un tamm, hein, hiez klok, sklok, sklok. Mais pe vije kleet chezek a rae klak, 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 re zo ar re e gendarmerie. Bugale Mai Robin vez, voilà, mon tem. Hag setu, bon, fanek bras, de Alice fanek bras, ni oa un tamm o traoù d'en reproche, plusieurs, bon, re kalz de droiñ o kêr, hag ni oa soñj deit den da vel hanan c'hoazh. Hag setu oaint deit da vel nañ, bar ni oa leusket de bleiz da c'haloupat, a oa se oa ket rator. Ha setu ni oaint lartor bon, ba, leusket peus e bleiz, ha d'an war-raok, ha peus, se peus 3D, prison ba Kallag. Bon, a oa aet gante, hein, de Gallag a tramnet 3D prison. Ha dis war paperioù ur prison, zo laket, hein, enfin, ne bras oa bet 3D ba prison, bar mod, ni oa leusket ur bleiz de c'haloupat. Bon, ha setu, bon, fanek bras deus bet kozh, hein, plusieurs bet un tamm pelloc'h vit brezel Perzeg, hein, hag kalz traoù vez kontet c'hoazh deus hein, met se zo bleud deus o zahel, ha ma peus c'hoant ur vegel milardar. Setu, echu.